Iesu mowr. Anwyl Gymru. 80 munud ar y llwyfan mwyaf un. 80 munud rhwng llwyddo a llefoen. 80 munud... Actually, gyda stoppages. 94 munud rhwng Cymru mewn semi. Warren ball, dodgy calls, mae'n bwynes edrych nôl. Auckland, Sam. Bai ar gam, ar Hynllef, Nont, a Chyfi. Heb sôn am Western Samoa. Llygaid y byd ar eang... Jesus Christ, is this speeding up? O Mydroilyn i'r Moulin Rouge. O Tymbl i Toulon. Ni gyda chi, bois. Pob ffarm, pob street yn dawel fydd. 3 miliwn yn uno. Un amcan, un nod, un genedl. Ffydd a ffitrwydd yn trechu Fiji. Portugal, tough watch. A Eddie Jones, ddim yn ddrwg am little nation. Ymlaen i Marseille. 80 munud o chwys, 80 munud o waed, 80 munud i'r Crys, 80 munud i greu hanes. I mean, that is... I am knackered now. I mean, why does the bell collar keep going? Why can't I just stand still and do this? Just move the background. Make more sense, wouldn't it?